Cardom. Kalbiarado an Panilito Mata Kirla YouTube channel Hinpan. Ningaklo, the Bening Kang Sama Cardom, Vajariklo, Cardom. Kidam Tang Lamarjan Welitum Procrastination a Johnny Ekai Long Kopipi Akisung Ponangma Pipi Akisung Sechetong Nangma Kopisia Kepere Meme Kedoma Lahaya Lam Ilitum Chetaniklo. Ini labang salam arjan nongkel Ilitum Jongsi procrastination avedat lo mate procrastination Ekai long Chepado lo Lote Ilitum Kopipi ali lo Longji labang salam le chetanik lo na ke jengsi ke jada sai claim ta Ilitum arjang tangpo less work pressure athema Ilitum jongsi procrastination avelo Lote sai ke claim ke padar delo pangcheng da prangpo la soposi Ilitum jar sai claim ta ke tong nahi palama bitet la si jar sai claim ta Ilitum arjang tangpo lehan lo ke chengsia leke puthot sai ke claim bang Ilitum mesen po athema apor pen ke claim jone Ilitum saya bang pamesenun po la pen apor chilong tupik po ki pamiye pan la soposi Ilitum sai ke claim apiong meong ong po apiong ke tek badong ong po lalo la so phi Ilitum ali ke long ke procrastination polote sai claim kledet po sai pangkre pader po sai bang bui hup po matha sung det te bonse procrastination abedelo Ilitum ke cheng de sai claim po claim ver po pamit medet po la se Ilitum sai ke ajang tang po la so si kamatha ke sung ke avek det po avoiding stress apor pen ke patang joine Ilitum apor chilong pik po me thang phan ka pre ka sai claim ya phan ta long lok po pen ke sang yi anta apor chilong lok po jong si Ilitum procrastination abeder lo pulote lalo la so phi ke Ilitum kemang aphiong longong po Ilitum kemang isipen isi Ilitum procrastination avelo po Ilitum intrinsic motivations and end po la po Ilitum milestones no bompo ang deng le bompo kemang ta chun bompo la si anso si Ilitum kemang Ekai long kemang karita long pon bompo procrastination polote Ilitum phan la pu paineng kai thip ma mate nang bin thip laban Ilitum mahang ke thekot kupima ke thekachiwan labang ke pip thip lo mate la pu deep thip lo hekuni del lo te bonsida procrastination Chepave delo polote Ilitum la Ilitum ke theka bang ke ansu se chipurun po chipaklangon po la so phi Ilitum ning ke chekhang aja kong do kok po bad ong po adhema procrastination dulo polote Ilitum ke pader ke pangkre do kok po jongsi la so ke pader pangkre a od bang Ilitum cheber thip lote Ilitum jung me thang phanda isi ke chekhang ke cheber aja kong do kok po Ilitum ke pludundul ason sa avar sai longdun de det wala ma bek dat po athema aporpen si nebdun po aporpen si klemdun po tas Ilitum avar sai ke ongdung longdun po Ekai lo akeme avar sai longdun ik po pludun de lo misdun de lo la pen aporpen klem dat ite chagateng pen klem dat dara joni Ilitum enong che thang po munitum nang chini po la phan ke kroime la pen ke alamateng si asai ta klem pada kam ta klem la sopot si Ilitum aphan bang nang chiki po la pen ning nang the po la bang so phi
kisung anso se pabat bed de Japan ilitum jakong dokok po ate kisung ta pabat bedat po ki athema kisung pini phopis da ki chenghut pensi odun thipo redun thipo la sojoni ilitum kisung phan pabat bedat po labangta isi alelo lapen mo afrang ke bangilang ninge chereng no abedat po athema procrastination avelo politelitum ka kita ka cherok tok dokok po apen pima war sai kimi an bangelitum rim dundet po en dundet po klem dundet po ki pangkre ke det po flu dundet po la sojeni si mo aprang litum ninge chereng no ninge oi palam matsi aveglo se lahan lo jesemet procrastination Chepa vedat mate chepa doi dat lo pulte pipi ale ke Longji ma an so se litum ale dopik lang sta lahan lo kinang sot ke thenai ale sta procrastination chepa vedat pulte litum an so se ale long ik lang dopik lang tasi pine ke la pan le jethanik lo nang litum mo pajo pen koson se la so od litum ekalong chepa vedat jima la pen chepa doi dat jima pejo lahai abidile jethanik lo nang kurbang